Sa vinakati e Viti na itukutuku kei Jisu me ra rogoca. Sega wale ni o Viti, o Kadavu e vinakata me rogoca na itukutuku kei Jisu. Levu ni marijuana e tiko qo e tukuna tiko ni malumalumu tiko na itukutuku kei Jisu e tukuni. Ka vakamadua ni o Kadavu e rogo levu tu i Viti qo na marijuana. Ka vakamadua. Baleta na cava? E lailai tiko na tukuni Jisu vei ira na tei marijuana tiko qo. Cava na vu ni nodra tei marijuana? Cava na vu ni kana marijuana? Baleta ga ni ra sega ni kilai Jisu. Ya na vuna e caka tu kina qo. Era sega ni vakabauti Jisu. Sa ra kilai tu Jisu tiko mai ni se gone, ra kila tu. Ia me vakabauta, koya na vakabauta me rawa ni kauta tani vua na gagadre ni garogaro ca ni yago, ni gadreva na wai gaga ni veivakamatenitaki. Ni nomu vinakata nomu domona kocova na ilavo, veitalia o ira na wekamu, me ra qai lai vakaloloma tu me ca na nodra qavokavoka, sega ni dua na ka vei iko, me ra ga nomu ilavo. Baleta ga ni sega ni kilai o Jisu. Sega ni vakabauti o Jisu. E malumalumu tiko na tukuni Jisu. Da qarauna tiko na dauvunau, eda na lai tarogi mai lomalagi. Da lai tarogi, eda na lai tarogi. Sa sega ni vunautaka tiko vakadodonu na ivalavala ca. Sa sega ni vunauci na ivalavala ca. O Paula e tukuna vei Timoci na mata, karua ni Timoci wase 4. Tukuna na ca, vunauci ira sa cala. Tukuna sara ga na ca. Ke bala ke sa caka tiko na kana marijuana, tukuna. Kua tale ni da madua. Kua tale ni da madua. Da tukuna. Tukuna. Me rawa ni ra sereki. Baleta o Jisu, au sega ni vakabauta ni vinakata o Jisu me caka na tei marijuana. Au sega ni vakabauta. Kevaka o ni vakabauta e Kadavu, au sega ni vakabauta ni o Jisu e vinakata. Kevaka o nanuma ni rawa tiko mai kina na ilavo, me nomu ulubale, noda ulubale tiko e Kadavu qo ni rawa tiko mai kina na ilavo, e levu tale tu na kena sala. Koya ga ni o volitaka tiko e dua na ka, e lai vakarusa tale tiko na nona bula e dua na tamata. Ia, ena yakavi nikua, au via kaya tiko ga, na vunautaki Jisu me vunautaki sara ga vakadodonu. Kua na were ubiubi, kua na vakalomavinakataki tamata, kua. Sa vakalomavinakataki tamata, Kalatia wase 1 tikina e 10. O cei meu qai vakalomavinakataka, tamata se na Kalou? Keu sa vakalomavinakataka na tamata, au sa na qai sega ni talatala vinaka i Karisito. Kemuni na veiwekani lomani, sa vakarau vunau na yakavi nikua. Dua mada nodratou sere na masu ga. E bera niu vunau vei keda. Lako tiko mai qo me kakua ni dua e lako i eli. Au sa kila tiko na levu ni lotu Wesele sa lotu tiko nikua qo, ena dua na ibinibini levu e lako i eli. Baleta sa da bosoka vata vakalevu sara tiko ga na ka qo. Vakavuravura tiko, vakayalo tiko. Sega ni rawa ni bosoka ruarua, dua ga vei rau. Taura ga e dua. Taura ga e dua. Taura ga e dua.